Buta may usalab. Ha? Ay, pagkat sa... Ay, gago. Tuod. Nagakain. Alala, gahulag. Good morning, guys. Time check is 7:25 and the zoo will open at 8 o'clock pa. So, right now, dito kami sa labas ng 15 minutes away from the zoo. So, while waiting, dito muna kami sa cafe. It's Puntai Coffee. Puntai Coffee. Puntai Coffee. So, we're waiting here. Hi guys, do you like my cap? I bought this yesterday when we went to the highest tower in Thailand. Do we need to show our tickets? Wow! We're here! Dito na kami sa Calcio Open Zoo. And parang kami pa lang yung tao dito, guys. I think. Hindi na kami pag-imawa ni emergency naman. Guys, sobrang ganda. Buta may usalab. Ha? Ay, ano na tuod, ra? Ay, hindi. Laban, ay, hindi. Pero kaman, ay, tuod. Ay, gagi, tuod. Good man, love. Kaya nagamisak. Love, hindi magulag. Dali lang. Ray, golf. Ray, golf. Golf cart. Good man, kita maran. Dali lang, love. Ray, mangkoto na tan. Ay, hindi. Tatuwa, pero gamisak-misak. Ray, ha? Din magi ka golf cart. Mabuol ka golf cart. Ay, pagkat sa... Ay, gago, tuod. Nagakain. Alala, gahulag. Ari, may cart, eh. Palata ako. Guys, abi naman ang usag. Ginatulog kami ka usag. Abi naman sa tuwa. Tapos kahulag, gali. Alaga hulag. Guys, Guys, mga oh my usa kami God. na nakita. Abi namin statwa, linti. Tapos nagulag. Lantaw gaturog ka naman. Lantaw ka namin. Wala pa kami tig-golf cart. Ipakita. Ikaw kung lagson kami ka dyan. Lagi na tawag na pa. Hindi na pagtawag ka. Linti. Guys, dear. Oh my God. Guys, dito na kami sa golf cart. Mag-rent muna kami sa mga ng golf cart. Yung garadlawan yun na hindi. Nagambal. Ay, hindi statwa nga. Nagapilo rin yung nag-usap. Kigalit tutuod. Hi guys. Green anaconda. Hudiin. Guys, it's a green anaconda. Guys, it's capybara. Oh my God, look at cute. Look at cute. Capybara, capybara.
Cute, cute. Kasi kapibara na nagpatapo ko. Guys, we went back to the cart kasi iniwan namin yung mga matcha namin and coffee. And sabi daw bawal kasi kakainin ng monkeys. I think ang pali dyan sa So we Pilipino, dyan sa need- Damaali. yes. Wow! Because there are monkeys everywhere, guys. Aray, monkey! Hello, cute! Cute. Doon si Soj. Bawa ba kitang gilas? Come on, squirrel, monkey. Dito madaan ko kayo. Do not touch animals. Nalili sana mo yung kasabot. Because they have animals as well, guys. Guys, there's hippos. That Mudeng. Oh! Hi, Mudeng! Famous. Very big already. Love. Mudeng is famous. Mudeng. That's Mudeng, guys. Diyan pa sa likod. 0.5 ko. Or namin man hindi 0.5. Hindi ko tugalan. Ano din tawag mo nagtugan? Look guys, they're everywhere. Monkeys are everywhere. Roaming around. Sabad-sabad, no? Wala ka banggo. Saan daw? Ryan na ba? Diyan ka da. Picture. Kaya pa. Hindi pa man. Pagkatid ba? Tubang rin lang. Na. Ano pa? Hindi. Na. Again, pagduro di video. Ha? Na video ante ko. Hello! Wow! Hindi man galing kita. Hindi kita. Ano 8.5? Gusto mo. Mas namin to, ora. Okay lang ano mo. Just love, hindi na kanimo ginan mag-picture. Dayan, nagtugkis ka niyo. Uy, basi ka na buhok mo. Dapat lang sa liter ng guys, the penguin will start. Penguin parade will start now. Grabe guys, kasama na yung mga bata. ไปนั่งแถวสองแถวสามเลย นี่ถ่ายใหม่ตอน
นี้คือโฉมหน้าตาของเป็ดบ้านเราใช่ไหมใช่เป็ดไหมใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนี้คือเพนกวินสายพันธุ์ฮัมโบนะครับ เพนกวินฮัมโบเป็นหนึ่งใน 17 ชนิดนะครับของเพนกวินทั่วโลกจะมีทั้งหมดท้ายกันนะครับ ส่วนใหญ่เพนกวินอยู่ที่ไหน อยู่ในเขตเย็นๆใช่ไหมแต่ก็จะมีบางชนิดบางสายพันธุ์ที่สามารถที่จะอยู่ในเขตร้อนได้ อย่างเช่นเจ้าฮัมโบเพนกวินเป็นต้นที่เราเห็นอยู่ณตอนนี้นั่นเองนะครับ น้องสามารถอยู่ในอุณหภูมิประมาณ 20 ถึง 30 องศาได้ อากาศบ้านเราแบบนี้เจ้าฮัมโบเพนกวินอยู่ได้สบายๆนะครับ การนำน้องๆออกมาแบบนี้นะครับ ไม่ได้ไปเอาน้องออกมาทรมานแต่อย่างใดนะครับ เพราะว่าใน1 วันเป็นอย่างเช่นเจ้าฮัมโบเพนกวินเป็นต้นที่เราเห็นอยู่ณตอนนี้นั่นเองนะครับ น้องสามารถอยู่ในอุณหภูมิประมาณ 20 ถึง 30 องศาได้ อากาศบ้านเราแบบนี้เจ้าฮัมโบเพนกวินอยู่ได้สบายๆนะครับ การนำน้องๆออกมาแบบนี้นะครับ ไม่ได้ไปเอาน้องออกมาทรมานแต่อย่างใดนะครับ เพราะว่าใน1 วันเพนกวินฮัมโบเนี่ยจะต้องมีการตากแดดหรือว่ารับแสงแดดเนี่ยอย่างน้อยวันละ 1-2 ครั้งนั่นเองครับหรือว่าออกมาอากาศด้านนอกก็ได้ไม่มีแดดก็ไม่มีแดดก็ได้นะครับเพราะว่าอะไรเขาต้องการความร้อนจากแสงแดดเนี่ยหรือว่าจากอุณหภูมิภายนอกเนี่ย ลงมาค่อยๆลงมาช้าๆไม่ต้องรีบปอง5ตรงนี้ เดินอ้อมกลับไปฝั่งโน้นเดินอ้อมกลับไปฝั่งโน้นจะได้เร็ว Go. ไปจะแกงเพนกวินไม่ได้นะไปเดิน 0.5 to be. Okay, 0.5 minutes. เราพกพารากินขนาดนี้เลยเหรอหรือเรากินพาราเป็นอาหารนะเหรอไปเร็ว Ikaw? Guys, we're going to the zebra. Kakatapos na namin manood ng penguin show. Tapos ngayon, we're going to the zebra. Hopefully, makita naman siya up close. This place is good. This place is so good. Ooh, what's that? Sabi ko white and black sa meron. La. Hi! Lawas yung gano'n. Lagi nilang tao na kita. Tubang ka, Tels.